Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya matukũnĩ ana, mwai nĩ wa katano, mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩna ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Na twambĩlĩlya nĩ kana askofu wa kanisa wa ABC ĩlembetanĩ ya Africa ya Katĩ, ya umĩlonĩ wa sua ya ĩtheo na Finland, Ndakĩtalĩ Timothy Ndambuki nĩwakũlya ekali ma Tseikuru, kauntinĩ ya Kitui, mathingĩlĩle mũuo nĩ kana maũndũ maendeee o ta tene na ũu. Ndambuki nĩwatũla mũtĩ ala maendee kũĩmĩa kĩmena katĩ wa ekali aya, aikũlya silikalĩ kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya mavithũkĩa nĩmathela na mũuo nĩwatuumana kĩsionĩ kĩu. Hii amani ni kwa sababu ninasema amani, na hasa sana huko sehemu zetu za Kitui na sehemu zetu za Machakos, sehemu zetu za Mwingi. Mumesikia hakuna usalama kwa sababu ya makabila yetu ambayo yanapigana. Hiyo tabia ya kuvamia na kuua watu kinyama ni mbaya sana, ni mbaya sana. Na hiyo ni civilization ya zamani, hata kabla Mwarabu hakuja hapa. Hayo matendo ni ya zamani sana, barbaric. Na sio madharau. Kuna mmoja alisema madharau, nikasikitika sana. Maisha ya kila mmoja ni ya muhimu. The only person who has the prerogative to take another's life ni Mungu peke yake. Yeah? Wasomali wameishi na Wakamba kwa miaka mingi. Na ukienda huko Garissa, utakuta Wakamba pia ni wengi. Lakini kuna watu wachache ambao wanaleta fujo, hasa sana wafugaji na wale wa ngamia. Wakija huko kwetu, hatuwakatazi kulisha ngamia wao mahali wamekubaliana na wenyewe, lakini si kuingiza ngamia kwa mashamba yetu. Tunajua thamana ya shamba sisi, na hata kama wao hawajui thamana ya shamba, wajue shamba ni ya thamani sana kwa Mkamba. Yeah? Na watuheshimu na tuwaheshimu, amani iweze kudumu. Tukiombea amani, tunasema serikali pia iingilie. Yeah? Tunataka kusikia Murkomen kule akiongea, akileta umoja na uwiano. Ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale kũweta kana nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala mena ũtalo mũnene wa ngamĩle, James Kĩmanthi Mbaluka, mũteti kuma Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Makueni, nĩwenda Duale oswe matambya ma kĩmĩao na ayĩvetanga mwanyanĩ ũsu kumana na kĩla waweta ta kwĩkũna kĩthũi na kwonany'a ũng'endu, o na kwĩthĩwa thĩna ũũ ũtiĩte ene nthĩ mũisyonĩ. Aineenea kanisanĩ wa GNCA Ndithinĩ, wodinĩ ya Ngũũ Masũmba, Mbaluka nĩwasya kana Duale kumĩla na kũtangaasa kana nĩwe mwene ndĩthya ya ngamĩle nĩ ũvĩtũkanu na mwolooto wa mũthũkũmi wa silikalĩ, na mũno kavindanĩ kaa ene nthĩ mũonza maminĩte kwasya thayũ kumana na mavithũkĩa ma aĩthi ma ngamĩle. Ayathana kũsukumĩĩa kũkũwa kwa ndĩthya ya ngamĩle ĩla yĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua isionĩ sya Kĩkũmbũlyũ. Watu Kitui waliuliwa zaidi ya watu saba, wengine walienda mahospitali. Baadaye tuliona mtoto anakatwa na kisu na anauliwa. Hao ni Wakamba. Na tulipouliza, tukaambiwa walikuwa wanapigwa na camel herders. Sisi tumekuwa tukidemand tujue mwenye camels ni nani, because hao ni wafanyikazi. Mwenye anapeana instructions ya Wakamba kuuliwa ni mwenye ngamia. Mwenye ngamia ndio anaambia watu waende wakaue Wakamba, ndio anapeana instructions watu waingie kwa shamba za watu cha lazima. Huyo ndio anadharau mashamba ya Wakamba. Na jana waziri mmoja anaitwa Aden Duale amesimama akiongelesha watu ya jamii yake, akasema ngamia zote zenye ziko huko ni zake. Kwa hivyo, yule mtu ambaye amepeana instructions jamii ya Wakamba ipigwe na risasi, jamii ya Wakamba iuliwe, sasa amejulikana. Na tunaomba with immediate effect, Aden Duale must resign from being a minister wa serikali ya Kenya. Kama anapeana instructions za watu waende wakapigwe risasi, kama anafanya jamii zianze kupigana, the only thing he can do now immediately is to resign. Na akiresign, kufanywe investigation mzuri. Na sisi tumesema hivi kama viongozi wa Wakamba, hatuna shida na Wasomali, lakini tuko na shida na wale wanatumia nguvu kuingia kwa mashamba ya Wakamba, wale wanatumia nguvu na kuua watu wetu. Sisi hapa Kibwezi West tuko na hiyo shida. Sehemu inaitwa Kikumbulio, pande ya Kibwezi. Camel herders are there. Now we have known the owner of the camels. Please, we want to tell you, Aden Duale, take your camels out of Kibwezi West. Hatuna njia ingine sisi tunaweza kukuambia. Toa ngamia zako kwetu, sisi hatutaki vita hapa kwetu Kibwezi West. Nũndũ tũtienda twĩse ĩw'a Akamba maitũ nĩmoanie, na twĩw'e andũ maitũ nĩmakwie. Tienda kũmanya twĩthe na mũuo kĩsionĩ kĩva kĩ kitũ. Na mũtũvoye kuma Monday, ũnĩ, kutoka kesho. Sisi tumeamua, we don't want camels in Kibwezi West. Hizo shamba, kama umelipa pesa ya kuweka kwa mashamba za watu wetu, tell us how much you are paying, we will pay for our people. Tunataka mbuzi na ng'ombe ya Wakamba. Watu ambao tunajua hawatachinja majirani zao. Lakini watu kutumia kifua kuingia kwetu, it is not going to happen. You will kill all of us for you to survive and to be in Kibwezi West. Kuanzia kesho tuko sehemu inaitwa Kikumbulio. Tukifika Saturday, there will be no camel whatsoever in Kibwezi. We will make sure zote zimetolewa. Hatutaki. Ũndũ next, andũ makwa, twĩsa kũea ngewa ya andũ mavũiwe, mathiwe na isasi. At this time, twĩ atongoi twĩ vaa? Haiwezekani. Tũisonga na mbee, nĩ kana ona kwĩthĩwa ĩlungu ya nzama ya IEBC kũandĩkĩthya kura kwa wingĩ isionĩ sya ndũanĩ yĩnavikie mũthya, ala manavĩtiwe nĩ ĩseso yĩĩ nĩmakũlw'a kwĩyumĩlya maovisinĩ ma nzama ya IEBC na kũendeea kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa isese sya nzama ĩno ila syĩ kĩla kĩlio mbunge. Ũkũlyo ũyũ waumwa nĩ Ken Nzomo, ũmwe wa ateti kuma kũũya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ, vala waweta kana no nzĩa ya kura ene nthĩ, na mũno amũika makavikĩa kũsakũa atongoi ala mekwenda na kwaĩlya ũtongoi. Kũsenzya kura yaku kuma one polling station to another, bado mwanya ũsu wĩvo. Kwoou nĩkũlya ana youth, mwĩyumĩlye nĩ kana wĩse kwĩthĩa ĩvinda yũkĩte 2027 nĩmwasakũa mũtongoi na tiendee kũkwatany'a na tũyũkitĩa haki yitũ ta ene nthĩ. A chief onthe kũla me, nĩenda ũmũkũlya kwa ndaĩa, nũndũ nĩnĩsĩ kana ivandĩ mbingĩ andũ maitũ nĩmeekie ata, nĩmausũisye na sikwamĩĩte maovisinĩ. Nĩmũkũlya kwĩsĩla o makundinĩ na makanisanĩ, mwende mũtangaase, na inyw'ĩ ene nthĩ mwĩyumĩlya. Ketha nĩwasie kana nĩwa apply kĩvandĩ, enda wose. Kĩtumi kya kwosa kura, kĩndũ kya mbee, nĩ kwĩtha ũtonya kwĩtha na wasya katika ũtongoi witũ wa nthĩ ya Kenya, na o vau ũĩ, mũno mũno vala nĩũngamĩte West, nĩnonete mawĩa maingĩ mũno mate matethye, na wĩsaa kwĩthĩa maũndũ aa mayũkũnwa nũndũ wa kwĩtha yavika ĩvinda ya kũkũna kura, andũ aingĩ nĩtũemawa nĩ kwĩyumĩlya. Na ĩla we waema kwĩyumĩlya, waema kũsakũa mũtongoi, wĩthaa wanenga mũndũ ũngĩ mwanya wa ũsakũa mũtongoi ũngĩ ũla ũteũkwendeesya we. Kwoou nĩenda ũmũkũlya mwĩyumĩlye nĩ kana wĩse ĩthĩa mũisakũa mũtongoi, mwĩsakũa mũtongoi ũla ũtonya kũmũetea maendeeo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya nĩ maũvoo kũkonĩa ũsũvĩĩku wa amwaitũ aitũ. Ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ yĩva, nĩwaĩle kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye ta ĩno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. KIPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA, na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD, na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus, vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus, ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus, ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center, vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kips.ac.ke. KIPS Technical College, your sure path to success. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbũũnĩ, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sarah Taj Building, vaa Masmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthenya ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthenya ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthenya Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthenya ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthenya ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthenya na nĩ wa Nthenya Herbal Clinic. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724390322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Amwe aitũ nĩmakũlw'a methĩwe mainenge mwanya wa mbee ũkunĩkĩli wa mĩio yĩla aito, nĩ kana vethĩwe na ĩvinda yĩanu ya kũmanya mathĩna ala matonya kumĩla yĩla me aito na kũthĩnĩkĩwa ve ĩvinda. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kĩla kĩtwaĩwe sivitalĩnĩ wa Mombasa, mũtai wa ũiiti wa aka kana gynecologist Doctor Tanwira Chiradin nĩwaeleisye kana kũvika kĩliniki kĩatĩanĩsyo kwĩna vata mwingĩ nũndũ nĩkũsũvĩaa amwe aitũ na syana syoo ila ite nzyae kwa kwĩtĩkĩlya matakĩtalĩ kũmakunĩkĩla na kũmathĩnĩkĩa yĩla mena mathĩna. Vaccinations for the baby, and we also promote breastfeeding in the mothers. We room in the baby with the mother very early, within half an hour of birth. So we promote also, we are a baby-friendly facility, so we promote breastfeeding very early, as soon as the baby is born. So we advise the mothers to have regular checkups as early as possible. We have two types of mothers. The mothers who are already at high risk, they have diseases. So for them, we even advise them to plan early before they conceive. They must make sure if they have a thyroid disease, if they're diabetic, if they have heart conditions, to optimize the disease, to make sure that the disease in control and in check before they plan for the pregnancy. So we call it preconceptional care. So the preparation for the pregnancy and the clinics for those at high risk start even before they are pregnant. So for the pregnant mothers, we advise them to start as early as possible before the first trimester. So in the first trimester, that is the first 3 months of the pregnancy, we do the Kama saa hizi nimetoka kuona supplements that I needed to take, something I had not known before. And I'm sure we will have other informative discussions as we continue with it. Yeah. And see, these women, they normally undergo that, let's say they're delicate. So they must use products that are satisfied. You find that during this period, they tend to be more delicate. That's the reason as to why they're supposed to use certified products to prevent any infections during this time. Nthĩ ya Kenya yĩwetwa ta yĩendee na ũthĩnany'a na ũnyivu wa ũkĩ wa nzũkĩ, vala ĩkũlasimĩka kũtũmĩa katĩ wa bilioni 3 na 5 kĩla mwaka kũthooa kuma nthĩ sya nza nĩ kana kũthĩnĩkĩa maũndũ kauta vaa nthĩ ya Kenya. Ũtũmĩi wa ũkĩ ũyũ, na ũla nĩw'o mwingĩ kwĩ kĩwango kya ũkĩ ũla ũkuma vaa Kenya, wĩ katĩ wa metric tons 8 na 10 kĩla mwaka. Ataalamu mayasya yĩĩ nĩyo ĩvinda yaĩlu ya aĩmi ma nzũkĩ kũkumbatĩlya ũĩthya wa nzũkĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwĩkwatya ilovia na ĩngĩ kwaĩlya ũĩmi woo. Mayasya kwaĩlya ũĩthya wa nzũkĩ kũyĩũtetheesya kũketha ũkĩ wĩ w'oka, ĩndĩ nĩkũũtetheesya ngetha ya malĩu ala angĩ. Waweze kuweka nyuki kwa sababu you can get another shillings kutoka kwa kazi na kwa sasa kwa nyuki. Kwa hivyo tunahimiza wakulima waweke nyuki, inaboresha environment na hatuwezi ishi. Tukimaliza nyuki, hatuwezi maliza miaka 4 kama hatujaisha kama dunia. Kwa sababu chakula ambacho tunatumia nyumbani na hapa hata sokoni zinatokana na nyuki. Pollination services is done by bees. Panda hiyo, tunapanda miti ambayo itakayosaidia uvutaji wa nyuki. Sababu hapa tumekuja juu ya ufugaji wa nyuki. Ile miti tunapanda, tunapanda miti yenye itavutia nyuki, wakuje kwa wingi, wajaze hiyo koloni yao. Mizizi yake, kuna miti ambayo inatoanga mizizi, inaipeleka mizizi yake chini sana na bado inaieneza kando. Sasa hiyo mizizi inashika udongo, ikishika udongo, huwezi pata mmomonyoko wa ardhi. We have selected the correct varieties of trees and flowers that can attract and support bee life. A lot of honey that is consumed in this country is actually imported from the neighboring countries. So it is true, we have a shortage of honey. Our demand for honey is actually higher than what we produce as Kenyans. But the bigger reason why we support beekeeping and professional beekeeping is because we have an understanding of the role of the bee in the food production. I would like to call upon all Kenyans. You all know that we are farmers and we do a lot of agriculture in this nation. I would like to ask all the farmers to actually learn more about beekeeping so that in each and every farm we can have bees that actually support our activities in the farms. And this is something we are doing. We train farmers on beekeeping. Na mũthya nĩ kana nthĩnĩ wa mathaũ ma ũsindani ya kĩkombe kya Ũingelesa EPL, ala mathaũkiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo, timu kĩvathũkany'o nithaũkie. Timu ya Manchester United nũkimie timu ya Liverpool mbao 3 kwa 2, Bournemouth makima Crystal Palace mbao 3 kwa vathei, nayo Aston Villa